Ambulance, urabona ko hariho kizimyamoto hagize umuriro waka bya sécurité. Ndakunda kubwira ibyo bintu, mu Burundi turacara aba mbere cane, maze kubona nyinshi cane. None Nko mu nk'itandukanye. Uganda namaze kuraba amarari arenga ashika kuri ane. Muri Kenya maze kugenda kuraba amarari atatu. Muri Tanzania. Urafata uburyo bw'iwawe ugashiramwo kandi natse imodoka nkagenda nkibera nkirabira ko ndabikunda. N'ibi bintu by'ibitori Muri ingene Tanzania- bigoye, wowe uragenda ukavuga uti je m'en fous, ukavuga. Ivy'ibitoro ko bitangwa ejo bundi, ariko kera nta kibazo c'ibitoro cari kiriho. Shaka uramutse abariko baratwumviriza. Ndabaramukije. Hama ubidondore. Ok, je nitwa Museru Robert, nkaba n'umucuruzi, nikorera agatwe kanje ivyanje vya transport. Hama je nkaba n'umufana mu vya rally, ndabikunda. Bon, mugabo sinigeze niruka. Mugabo je ndavye expérience mfise kuva ntanguye kubikunda, aha mu Burundi hariho club CAB yari ihurikiyemwo abapilote tuzi benshi, abakiriho n'abamaze kwitaba Imana. Kwitaba Imana, club ya kera. Mugabo ngaha mu Burundi nta fédération yigeze ihaba. Fédération itanguye uyu mwaka kubera amategeko ya fédération internationale basaba yuko ama club minimum atatu, ane, atanu, chaque club ikafite imiduga yayo. Hama vyaragiye mu buryo, baratoye, haravuka fédération y'u Burundi. Yatanguye ryari fédération y'Uburundi? Ni mu mwaka, mu kwezi kwa kangahe waba matora. Kare none amahari yahora aba gute mu Iyo club CAB niyo kuva kera Yamye yorganiza. Yorganiza les rallyes ziba zaba Igihanga, za Gitega, Ngozi, nkuko nyene mubibona. Mugabo ico ushaka kuvuga, jewe nakuye expérience nuko mu kubikunda, abagenzi bacu bo muri CAB bagiye kwiruka, dutumirwa nko mu Rwanda, za Butare, za Nyamata, Kigali, gushika mu Uganda, jewe n'umuntu nama ndabaherekeza. Wamwa? Ndabaherekeza. Ah, okay. Nkaja gufasha ama assistance, kuja kuraba, ndabikunda. Jewe kuva ntangwa kubijamwo ibi bintu, maze kubona amarari arenga nka 15. Watanguye kuja muri hari ubwa mbere, hari ubwa mbere wayimenye ryari? Nja kuraba rallye ya mbere hamwe 2015, ngenda kuraba rallye y'i Kigali. Bon, urumva rero hariho ico bita ARC nk'iyi kiraba uyu mwaka mu Burundi, calendrier iri kuri Fédération Internationale muri zone y'ino yo mu Rwanda, yo mu Uganda, yo muri Kenya. Mugabo muri Kenya barafise rero imwe World WRC muhora mwumva, iba rimwe mu mwaka, iba muri Kenya, ijya niba ikomeye cane. Nayo nyene ndamaze kuja kwiraba, yo n'urundi rwego. Ntibajya abapilote mubona bo hanze, abasuédois nk'uwitwa Kalle Rovanperä, ba Neuville. Ndukuri birahambaye iyo ushitse ukaraba imiduga baba bafise batembereza n'ingene biba biteguye. Franchement, ni ibintu burundi rwego. Iyo uriko urafana mu mikino yose, harabaho abafana ugutandukanya, hari abaririmba, hari ndazi baguma bavuza ibintu. Kuba umufana wa hari uba umeze gute exactement? Nka wowe tubwiye. Je nkaha mba ndabona herekeje muri assistance kumufasha. Ubu waje werekeje nde? Je naherekeje Christian Remezo Loveco Tour, Toyota Celica, niwe nama mperekeza, asanzwe ari umugenzi. Bo n'abandi bose mpora ndaherekeza, mugabo nkari nk'uwitwa Imtiaz, aheruka kwitaba Imana, yaragwaye amugira opération ntoya, yaritaba Imana. Ujya mubona umwana wiwe rero ubu niwe ariko ariruka, yitwa Alim. Ni nkuko basize amuraze, kuko ubu yatanguye kwiruka, mba yatanguye. Niryo rya mbere agiye muri Nk'irya gatatu yirutse. Mu yandi yahoraza. Yahora azi bwa mbere yagenda yigenga muri AS yagiyemo, birahambaye, aturyoheye cane kubona umwana se yaramuraze, urumva. Bon, akaba ni yabaye Igitega rero, umupilote twitwa ko yari umuvétéran wacu wa kera, Jean Jacques Gizene, mwarabikurikiye n'amakuru y'ejo baramwanditse, yaragwaye umutima, hama Aritaba ari Imana. Igitega hafi y'umugera, aratibarabara gatoyi, mugabo ntiyari accident nini, ko imodoka yagiye ngo mufurege, avuyemo acagwa hasi, aca yitaba Imana. Nk'umufana yari mugenzi wawe? Turangana, twarakuranye, umuntu twabanye. Wiyumvise gute? Wari uri ino? Kuko Mwari kumwe, byagenze, wiyumvise gute? Uribuka? Je nari muri assistance, twumva agize accident, mu nyuma aritavye Imana. Oya, uba wiyumva gute? Narababaye cyane, kuko urumva ndamuzi, tujana i Butare, njyana amarari i Kigali, muri Kenya ndafite n'amafoto yose turi kumwe muri Kenya, bagenda muri Kenya na Bukera bajana. Ni ukuri maze kubona nyinshi cyane. None Nko mu nk'itandukanye. Uganda namaze kuraba amarari arenga ashika kuri ane. Muri Kenya maze kugenda kuraba amarari atatu. Muri Tanzania Urafata uburyo bw'iwawe ugashiramo kandi natse imodoka nkagenda nkibera nkirabya ko ndabikunda. N'ibi ibintu by'ibitoro Muri ingene bigoye, wowe uragenda ukavuga uti je m'en fous, ukavuga. Iby'ibitoro ko bitangwa ejo bundi, rero kera nta kibazo cy'ibitoro cyari kiriho. Uratsa imodoka Natse ukabakurikira. imodoka ngisopa nkagenda. Hari naho nagenda atari Umurundi yagiye kwiruka. Nko muri Kenya namaze kugenda kuraba rally WRC, nayiravye rimwe. Niya championnat national maze kuraba zibiri muri Kenya. Muri Tanzania ho, kubera ariho nsanzwe nama, maze kuraba zishika zitandatu. Zitandatu. Urumva namaze kubona nk'abo ngaha Abaganda Ni ibintu benshi nari ndiko ndabaza. Nk'Abaganda ngaho nk'abantu ba media usanga bamaze kumbona mu fani mu baranze Abaganda duhura burya muri aka karere nuvuga yuko igihugu gifise abafana bakomeye n'Abaganda. Baganda bafise Abafani ama club baba bakomeye baba bameze gute? Bafise ama club menshi bwa mbere na mbere mu Uganda. Ni ukuri club yose Urashobora kuja muri club utari umupilote cyangwa umucopilote? Nta ngorane, membre. Ukaba umumembre. Ukaba membre. Okay, ico nari ndiko ndabaza, wowe wavuze ko umaze kubona amarally menshi atandukanye. Itandukaniro wowe uriko uraraba ry'ayo marally yose umaze kujamo n'ayo mu Burundi? Bon, urumva N'aya. Ikintu ca mbere kiba muri rally, ca mbere na mbere gikomeye, cyitwa sécurité. Organisation ijyana na sécurité. Ngaha mu Burundi turacafise akantu gakomeye turusha abandi yerekeye umutekano, organisation. N'ikintu vraiment no hanze bamashimye igihugu c'u Burundi, kuko nko mu Buganda bafise abafane benshi, abantu bijejwe umutekano bararengerwa, abantu Babananira kubajera. Bakita mw'ibarabara, bagakoma induru, amafilimi bakavuga n'amasanganya yama yabaye mu Buganda. Ni ibintu bakunda cane Abaganda. Hari amaclub menshi cane kandi bafise n'imiduga myinshi, barabikunda. Yaba yari ahantu naho kandi twese agahugu gatoya, mugabo wowe igihugu ni kinini, rari ishobora kuba à 300 km ya Kampala. Benshi babwiye ikindi naco hariya, urabona nk'ubu uvuye ngaha bagiye kwiruka mu Mivo, kuva ngaha gushika hajya aho bafata départ, hajya ugiye mu Mivo bitwa liaison, wangana hajya imbere nk'ibirometero nka 3. Niyo ahandi bashobora gusanga muvuye i Kampala mugiye muri liaison ya 120 km. Ni kure. Ari waje gutangura kugira ama stage kwiruka, cyangwa ahandi tugenda yitwa Jinja, tuvuye i Kampala ari waje gutangura ukagenda mu Kirigwa umunsi wose ukagaruka, urumva. Ubona hoko mu Burundi, genre iyi ni rallye internationale, batubwiye yuko Ni ya international. 2025 igize ku nshuro ya kane, si je me trompe pas, canke zitatu. Ni ya gatatu, ni ya gatatu. Ego, uriko uragereranya n'izindi, nikihe kintu gishasha ubonamo Ikintu nk'umufana wowe uriko urabiraba? Ikintu Kuko urumva gishasha, urabizi, urabikora. Umufana ni abanyamahanga mbona baje. Kare ntibahora aha. Urabaza umwe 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 umwe. Mugana n'ubu si we. Mu za CAB, za club ihora igirisha, bahora baza Abanyarwanda bakaza, Abaganda bakaza, mugabo nk'ubu murabona nta w'i Rwanda n'umwe twabonyemo. N'Uganda baje ko biragoye inzira bocamo, no hagoye, imipaka yacugaye. Mugabo urumva nk'ahantu ugiye nka mwebwe kurikirana iby'abanyamakuru, mwabwiye ko arimo mutanga kubibona, nobatumire ko umunsi mwumvise habaye nka rally y'i Buganda, mwogenda mukirorera mukaraba, muzobona ubudasa. Ubudasa. Mugabo jewe mu Burundi ico nshimira cane cane, ngo chapeau, umutekano. Ico Umutekano. Turakibarusha. Byose. Turabarusha. Umutekano. Umutekano. Kandi byose rally ijana n'uburyo. Hama urabona imiduga myinshi, ubona ko iriko ama autocollant Sokabu, sinzi banke SB, ari ma sponsor baterera. Kugira ngo bishoboke. Ni bike uravye n'ama entreprise yino ugiye kumusaba ngo uterere ugira iki, yavuga ati Ntibavyumva. Simeze neza, muracuruza neza, mugabo nzora ibicuruzwa guha, haraguha amapine, haraguha. Nka jewe mpora nigira hanze, mu myaka yose ubona nagiye rimwe twize tujya kuraba, twaherekeza Momo na Bayobukera na n'uwitwa Sultan, ubu ari ngaha mugabo ubu ntagikina. Baragiye kwiruka i Uganda. Hama jewe ndaheze ndasaba cuge mukuru wa CAB, ndamubwira nti: "Rero nakuntu udufasha." Nukuri yaratubereye imfura. Araduha $300, turafise minibus, abandi turakotiza. Murashobora kugenda. Turagenda Turabona turaraba. abantu benshi mu Kandi dufiseyo, kandi twarabonye Bukera. Acagira isanganya, baramugonga. Iyo nyene ma circonstances gusa utarumva ko yari muri liaison, haza imodoka muri sens contraire iteza kuza. Ni ryari umaze kuryoherwa cane waje gufana? Ni na ryari umaze kubabara cane wagiye gufana? Fana, iyi niyo ya mbere tubura notre ami Jean Jacques Guizen. Ah, niyo rya mbere wababaye kuva uje gufana? Narabaye cane, nari Gitega. Twese kari agahinda. Bon, hama ahandi naho maze kuryoherwa cane, ashobora kuraba iyo WRC imwe mondial, imwe yo muri Kenya. Bari mu mwaka ijya mu rundi rwego rw'amarari, si ibi tubona ngaha. Aho vraiment n'ukuri uravayo uryohewe. No kubera ko uno musi utagiye mu ma pistes? Je nawubwiye ko ndi muri assistance, ko nafasha Christelle Remezo. Burya ngaha ubona assistance ngaha n'ahantu hatoroshe. Umwanya wari wose ashobora guhamagara, ndagize accident, ndagize iki, ni wewe iyo uri ico ugiyeho. Bagarutse je kwiruka je muri assistance, hari ibintu ngaha bariko bapanga. Aba mécanicien guhagarikira ukaraba. Ndabibona. Ehe. Okay, sinzi. Nico gituma ntideplasa rwose, ubona ngo nguma ngaha. Ubona nk'iyi iyo umwaka uheze yabaye, mbona ni Christian. Twagiye twumva hano hitwa i Buhoro. Mu Ruhororo ngira. Mu Ruhororo, ampamagaye ati ba twe imodoka birasi. Urumva aho uhaguruka ufata dépanneuse igana guterura kwa Donc muba mutufise dépanneuse nga? Dépanneuse niryo wabonye nk'ugejeje kuzana ujya. Ujya raje ejo gira accident, ubu biri ngaho. Ni ukuvuga équipe technique yo Urabona ngaha ashake intuzenye iba yifitiye ahantu hose, dépanneuse ya oya, dépanneuse biriho, mugabo hari ibyo gufashanya. Hagize ugize ingorane, ntushobora kwanga kuja gufasha mugenzi wawe. Nk'ujya n'umuhungu ari ngaha yazanye imodoka, ubona ngaha byase kwiruka, mugaca aguma ngaha gushika rihere. Urabona ko ari ambulance, urabona ko ariho kizimyamoto, hagize umuriro waka bya sécurité. Ndakunda kubwira ibyo bintu, mu Burundi turacara aba mbere cyane. Turagushimiye cyane rero. Namwe murakoze cyane kubona mwashoboye kuza kumbaza. Hama nkaba ndabasabye ashobora ko ndababwiye ko kuba aba yarari i Uganda, yiriya abaye ahandi, bizobafasha kugira mugire expérience, mutange kuvyumva ibyo bintu biri mu Natwe dushobora kubikunda nko kubikunda, tugume twideplasa tugenda tugenda. Hama media yanyu, mashirahamwe zirabaha uburyo, urumva ko kwideplasa Biragoye. Bwa kwideplasa muri aka karere nibwo biragoye, biroroshe. Frontière uca frontière uza mu Rwanda, uca ugenda muri Ntibiba Tanzania, Uganda. byoroshe, birazimba. Eka ntibizimbi. Ariko uzoza dutwara mu modoka zanyu naco. Yego, turagenda, Muzoza muratujana ni Yego, sawa. murakoze cyane. Yego, turabashimiye cyane rwose. Okay.